BM800 adalah mikrofon yang sangat familiar banget di kalangan para YouTuber. Jadi dalam video kali ini, gue akan coba mengunboxing sekaligus mereview mic-nya. Hai, selamat datang di channel Ari Shinchan. Dengan gua Ari di sini. Sebagai konten kreator, tentunya kalian harus bisa memperhatikan kualitas dari audio kalian. Karena bagaimanapun, ini adalah elemen penting dalam sebuah video. Audio dalam video mengandung pesan yang tersimpan. Kalau audio kalian tidak enak didengar, maka pesan yang akan kalian sampaikan tidak akan bisa dipahami dengan baik. Mic BM800 adalah mic kondenser yang sangat terjangkau. Mic ini dibanderol dengan harga yang cukup murah, yaitu 150 ribuan saja. Dalam paket pembeliannya, kita akan mendapatkan mic-nya sendiri, buku panduan, sebuah windscreen, shock mount, dan kabel XLR to TRRS. Build quality dari mic ini cukup baik, karena dibalut dengan bodi metal dan cukup kokoh ketika gua pegang. Dengan paduan warna hitam dan emas yang membuat mic ini terasa layaknya mic profesional. Dengan adanya windscreen dalam paket pembeliannya, kalian juga bisa menggunakan ini sebagai peredam suara noise saat rekaman, seperti suara angin. Mic ini adalah mic condenser, jadi kita butuh phantom power untuk suplai tenaga tambahannya. Di sini gue memakai phantom power 48 volt yang gue beli dengan harga segini. Ngomong-ngomong, gue beli paket ini tuh secara terpisah. Ada juga yang emang satu paket, tapi gue memilih untuk membelinya secara terpisah. Alasannya kenapa? Karena lebih murah aja ketimbang beli yang paketan kayak gitu. Dan peralatan apa aja yang gue beli untuk melengkapi setup mic gue ini? Nah, seperti yang kalian lihat, gue beli ini secara terpisah. Mulai dari phantom power, stand mikrofon, kabel XLR to XLR. Tapi gue gak akan bahas ini secara bersamaan karena gue akan fokus ke mic condenser ini. Di video lain gue akan ngebahas secara lengkap dengan cara pemasangannya juga. Klik tombol subscribe di bawah agar kalian tidak ketinggalan videonya. Oh iya, mic BM800 ini adalah mic yang bertipe cardioid pickup pattern. Mic ini hanya fokus menangkap suara yang berasal dari depan saja. Contohnya seperti ini. Gue akan memutar musik dan gue arahin langsung ke dalam mikrofonnya. Contohnya seperti ini. Mic ini juga cocok untuk kalian yang suka karaokean atau yang suka merekam suara gitar dan instrumen musik lainnya. Seperti apa sih hasilnya? Kalian bisa nilai sendiri dalam video ini. Gimana menurut kalian? Apakah mic ini cocok untuk kalian? Kalau menurut gue sih, mic ini sangat cocok untuk gue sebagai konten kreator pemula. Beri komentar kalian tentang mic ini. Gue Ari Shinchan dan sampai jumpa di video selanjutnya.